Við erum að vinna með JavaScript og CSS. Við erum þetta búin að búa til þessi element okkar og við viljum að gefa þeim eitthvað útlit. Þá getum við breytt CSS-inu beint á elementinu. Við getum og höfum aðgangað style hlut á öllum nóðunum og sem það bara node.style. En yfirleitt viljum við ekki gera það af því að þetta bókstaflega að gera nákvæmlega sama og segja div style background color blue. Þetta í raun verið að setja stílana beint á elementið. Það betra að breyta því bara hvaða klass eru á elementinu. Og við höfum API til þess að breyta í raun klass auðveldlega með því að nota klasslist. Og það er þá nóður hafa klasslist með stóra elli þarna aðgengilegt og við getum sagt, breytt þá klass af því að áður en að það kom þá þurftum við alltaf að fara í eitthvað svona strengja leikfimi. Heyrðu, er klass á þessu elementi, inniheldur það important það inniheldur ekki important þá þurfum við að búa til einhverja string concatenate þennan string og eitthvað og eitthvað og það var hundleiðilegt og þá kom þessi API sem mjög sniður og við getum sérst bætt við með add, bæti við klass ef hann ekki til staðar remove, fjarlægi klass ef hann til staðar eða toggle sem bætir hann við ef hann ekki til staðar en fjarlægir hann annars. Þannig að þá eru hérna með ykkur tvö box og þau eru líta nákvæmlega eins út en við erum annað er að stíla með CSS þannig að það er hérna border, tveir box, pixlar, solid en hitboxið er í raun stílað með JavaScript. Þannig að þá sjáum við hérna hvernig við getum tekið box 1 og sagt box 1.style.border jafnt og tveir pixlar solid padding og svo hérna background color, color með stórum staf af því að við getum ekki með bandstrik í heiti eiginda í JavaScript þannig að það þarf að vera background color með stóru sé versus það að skilgreina útlitið okkar bara með CSS sem við erum vön og kalla svo bara í box list 2 eða box 2 class list add box og þá fær það klasan box. Þannig að ef við skoðum hvernig þessi hluti líti út, þá sjáum við að annar fær bara bókstaflega stílana í style attributinu og meðan að hitt fær bara box. Þá sjáum við hérna líka, þeir voru með first, second og class list bætti bara box við án nokkur vandræða. Þannig að þetta er í raun betri leiðin, hin leiðin að nota style er vissulega Það eru verkefni sem að við verðum að nota það í en þau eru færri en þau sem við þurfum ekki að nota það í þannig að við notum hitt þangar til að komast að við þurfum að uppfæra eitthvað og við sjá dæmið þá eftir. Ok, svo getum við geymt gögn á elementum við erum kannski ekki vera alveg augljóst núna en við gerum verkefni næsta verkefni eða verkefni nýju mun fjallum þetta að vissuleiti og þá erum við eitthvað element og við höfum gert eitthvað, við höfum leitað einhverju eða við höfum ítt á það á einhvern ákveðin hátt eða ákveðu oft eða eitthvað slags og þurfum einhvern veginn að vita hvað er búið að gerast oft. Þá getum við notað sem sagt, data attributes sem eru bara attribute á elementi nema þau eru með forskeytinu data bandstrik. Þannig að við getum verið með data fú, jafnt og bar og við getum nálgast þetta í JavaScript í gegnum dataset API-ið. Þannig að þá getum við sett eldataset.fú eða ég held að þetta sem búti fú, jafnt og bar eða slös. Þannig að við rétt sjáum hvernig þetta virkar. Svona ætlaði að gera. Þannig að hérna erum við með þetta. Þá erum við með hérna div, data fú, jafnt og bar. Og þá getum við fundið divið okkar. Og við getum síðan spurt dataset.fú, hvað ert þú? Rímaði, vá. Og svo getum við breytt í hérna, þannig að það sem að var data fú bar verður data bætist við bar verður fú. Þannig að hérna verður data fú, data bar. En API hérna gefum dataset talar aldrei neitt data. Svona. Ok. Þá er það seinasti kaflinn í dag. Það eru atburðir. En þegar við fyrir að skrifa forrit
þá viljum við náttúrulega bregðast við atburðum af því að annars þetta forrit sem frekar boring og þá erum við yfirleitt að taka einhvern veginn við einhverjum skipunum eða einhverjum gögnum frá notendum og hvernig eigum við sem forritarar á vef að vita að ég hreyfði músina mína svona eða ég klikkaði hér og klikkaði hér og klikkaði hér við notum atburði sem að eru þá event, það eitthvað sem gerist á einhverju tímapunkti í framtíðinni. Þannig að við segjum, hey, ég vil fá að vita þegar að þegar notandinn hreyfir músina sína á vefnum mínum, eða þegar notandinn klikkar á þessa fyrirsögn, eða klikkar á þennan takka, eða hann smellir á A í þessum reit, eða whatever. Allir þessi hluti sem að við höfum sett á input leveli, sem sagt mús, snerti, við getum fundið þegar einhver byrjar að snerta og hreyfa, þannig að við getum fundið ef verið að nota snertiskjá, ef verið að nota mús, ef verið að nota bæði. Við getum bundið okkur við þessa atburði og skilgreinda eitthvað sem gerist þegar þessi atburði á sér stað. Og þetta gerir aftur, eins og við talaðum aðeins á hann, þessi ólínulegheit sem að eru oft í JavaScript forritum, að við erum að skilgreina forritið okkar, við förum með línu fyrir línu í gegnum forritið okkar, en svo einhverjum tímum segir við, hey, forrit, þegar einhver ítir þennan taka, þá áttu að keyra þetta fall sem skilgreint hér. Svo höldum við bara áfram og segjum, svo segjum við, hey, forrit, þegar einhver ítir með músinu á þetta hérna, þá áttu að keyra þetta hérna fall. Og svo eru þau föll kannski að kalla einhver önnur föll, þannig að við erum í staðum fyrir að fara bara línu fyrir línu, beint niður í gegnum forritið okkar, þá erum við að fara fram og tilbaka, upp og niður og köllum í forritið okkar alls konar, eftir því bara hvernig við erum að bregðast við því sem notandinn að gera. Og við getum svolítið fylgst með atburðin sem að vafrin veldur. Það getur til dæmis verið að vafrin, sá atburðin sem við skoðum núna, er þegar vafrin búin að þátta síðuna og dommið tilbúið. Þá vitum við fyrir víst að við getum byrjað að leita elementunum af því að það búið að parsa allt. Við getum, eins og við munum á þann, og getum við að keyra skriftuð okkar áður en að vafrin búin að hérna, parsa síðuna og þá getum við fara að leita að einhverju elementi og fara að vinna með elementið áður en að það tilbúið og þá fáum við bara villur. Og svo getum við fylgst með atburði sem notandi veldur, sem eins og að slá að lyklaborð þetta allt. Og þetta gerum við allt með add event listener falli á nóðum. Þannig að fyrir hverju nóðu, þá höfum við add event listener og það bindur eitthvað fall við þá nóðu. Og það bindur ekki bara eitthvað fall við, heldur líka fyrir einhverja tegund. Þannig að við segjum einhverja vissa tegund atburðum, þá viljum við meðhöndla. Þannig að það getur verið við smellum á eitthvað með klikk, við breytum einhverju, sláum eitthvað inn með input, vafrin er resizeður svona, það er resize eventurinn og það er alls konar. Og við getum sett skráð bara eins marga svona eventa og við viljum, svona event listenera, og þeir eru síðan kallað í þá þegar þessir atburður á sér stað í first in, first out röð. Þannig að fyrsti sem skilgreindur er fyrstu til þess að vera kallaður í, annar sem skilgreindur er annar til að vera kallaður í og svo framvegis. Og aðeins ein meðhöndun á sér stað í einu. Þannig að ef þið segir hérna þegar það slegið á spacebar þá að keyra þetta fall og þetta fall þá keyrir alla fallið fyrst, það klárar og svo keyrir hitt og það klárar. Það keyrir ekki á sama tíma. Og ef það engin meðhöndun sem eru raun sjálfgefna virknin, við erum ekki, ef við byrjum með einhvern vef, þá erum við ekki búin að skrá neina meðhöndun, þá á sér stað í raun bara default meðhöndunin og ef við smellum á okkar þá flýtur hann svona upp tréð, þannig að við erum með takka einhvers staðar og við smellum á hann þá ekki gott af mig við sjáum við eftir ef við hefum ekki skráðnina meðhendlun á RF á hyperlink þá er sjálfgefna meðhendlunin í vafranum að fylgja þeim link sem skilgreindur í href en við getum svo sagt í staðin fyrir að gera það þá ætlum við að gera eitthvað allt annað þannig að þá hefði kannski lengt í því smellaði einhvern link og þá opnast pop-up gluggi á sömu síðu eitthvað sem því heldur að myndi kannski fara einhvern annan hérna á einhver aðra síðu og það sem er lang mest pyrrandi í heiminum er þegar einhver er búin að gera það og það geti ekki gert þú veist command klikkað eða middle button klikkað eða control klikkað til þess að fá það að opnast í nýjum tab eða lengt í því það er ein af svona mestu syndum sem þetta framkvæma í JavaScript ekki gera það aldrei en þá var eitthvað búin að taka yfir það hvernig meðhöndunin á klikk eventnum á A elementinu á sér stað og gera eitthvað annað, gera eitthvað cute, eitthvað sniðut
sem engin bað um. En ok, þannig að ef við förum í að hvernig þetta í raun framkvæmt, þá segjum við fyrir elementuð okkar, add event listener, name, sem þá nafnið á atbyrjunum, og listener, sem þá fall, sem keyrt við þennan atbyrð. Þegar þetta gerist, keyrum við eitthvað fall. Svo getum við afskráð meðhöndlun, þannig að við viljum kannski að eitthvað gerist bara einu sinni, íti einu sinni takkan, þá gerist eitthvað og ekki aftur. Þegar við erum með eitthvað forrið sem virka þannig. Þá getum við kallað remove event listener með nafni og listener. Þegar við förum svona að byrja á að fikta svona við að skrá meðhöndlun á einhverjum atburðum, þá verðum við að passa við það að við erum að skrá í raun föll sem munu keyra sem þessa listenera. Þannig að við viljum setja inn fallið sjálft, en við viljum ekki setja inn í raun niðurstöðun úr því að keyra fallið. Þannig að við viljum, ef við höfum skilgreiningarstöðar function fn sem á að bregðast við þessum atburð, þá viljum við gera þetta svona, þess að fallið, en við viljum ekki gera þetta svona. Við viljum ekki gera niðurstöðun á fallinu strax, því að það sem að mun gerast þarna er að það mun vera kallaði add event listener fyrir klikk. Þetta hérna mun vera keyrt á þeim tímapunkti sem við erum að bæta þessum event listener við. Og ef að þetta til mig skilar string, þá verður þetta erun, mun þetta aldrei keyra. Af því þá verður erun, hey, það gerast klikk á þessu elementi og það strengur. Ég kann ekki að keyra streng, það gerist ekki neitt. En við erum að passa okkur á því að hann erum að kalla í föll á einhverjum ákveðnum tímapunkti í framtíðinni. Þetta ekki að gerast á þeim tímapunkti sem við skrifum þessa línu að forritskoða, heldur þegar í framtíðina einhver ítir á þetta element og framkallar klikk atburði. Þannig að hérna mjög einfalt dæmi. Við finnum okkur einhvern button með query selector. Við segjum element, add event listener, klikk, function. Við getum gert þetta hérna með nafnlausu falli, beint inn. Þá segjum við ítt og taka. Þannig að þá er þetta svona minnsta event listener dæmið. Ítt og taka. Já, hann er þetta aðeins búið að flækja hérna. Nei, við skoðum hvað búið að flækja það er hérna. Við segjum, finnum buttonum okkar og segjum ítt og taka. Það er fyrsta meðhöndlun sem var skráð. Þannig að það er það fyrsta sem gerist hér. Svo er eitthvað meira. Það er einhver other listener hérna sem þá eitthvað fall sem í raun nafnlaust en bundið við breytu. Við bindum það hérna við klikka á elementinu líka. Og svo bindum við þriðja ímyndlisinnir við. Hann segir nei. Þetta er freki ímyndlisinnir. Og hann ætlar að remove ímyndlisinnir á elementinu okkar fyrir klikkaatburðin sem other listener. Þannig hérna notum við remove ímyndlisinnir og þá þurfum við að vera með einhverja vísun í fallið sem keyrt. Þannig að það hérna, í gegnum þetta hér. Við erum með bundið fall við einhverja breytu. Við vísum þeirri breytu í remove event listener og þá vitum við að það verið að fjarlæga hana. Þannig að það er symmetría á milli add event listener og remove event listener. Þannig að það er sama falli hérna. Þannig að núna ef ég íti aftur á takkan, þá kemur ítt að taka á nei. Þegar það er búið að fjarlæga, ég vil líka breyðast við því event listenerin í burtu. Ok. Svo er þessi atburður sem á sér stað þegar það er búið að keyra og þátta dommið, svo við séum að keyra javascriptið okkar á réttum tíma, þá getum við fest okkur á atburð sem vafrin keyrir, hann lætur vita, það þegar dommið er tilbúið. Og það heitir því skemmtilega langa og skrifnanamni dom með stóru DOM, stórt sé content loaded með stóru elli. Og það verður að skrifast nákvæmlega svona, annars virkar ekki. Þannig að þetta hérna, þessi atburður er keyrður þegar að vafrin er búin að parsa og þátt og hérna og tekna upp allt DOM-tréð. Og þá getum við raun fært skriftblokkinur okkar og haft þar hvað sem er, af því það skiptir ekki máli. Við getum haft þar aftast eða fremst eða whatever, af því að þær munu alltaf keyra þegar að hérna DOM-tréð er tilbúið, en við viljum samt alltaf hafa það neðst í okkar tilfelli af því að annars erum við samt alltaf ennþá að blokka, við erum alltaf ennþá að láta vafran keyra skriftunum okkar áður en hann teiknar viðmótið okkar. Ok, þegar við erum svo með atburð og til dæmis við sláum okkur takka á lyklaborðinu, þá erum við ekki með hérna event listener klikk A, klikk B, klikk C, við erum bara með
nei, hérna, key press, A, B, C, whatever. Þetta eru bara með key press. Key press down, key press up, key pressed. Og svo fáum við raun hlut með upplýsingum sem færibreytu, sem argument í fallið. Það til dæmis er target, sem elementið sem stopna atburðin og það eru líka föll, sem geta okkur þá láta okkur stoppa það hvernig hlutirnir hegða sér. Þannig að við getum með A, getum við sagt prevent default, þannig að þá förum við ekki, fylgjum við ekki linknum, heldur keirum eitthvað fall sem við ætlum að gera. Stop propagation, það eru þessi hvernig þetta bublar upp, þannig að ef ég smelli á takka sem inn í div, sem inn í body, og það engin meðhöndlun í takkanum, það engin meðhöndlun í div, og það engin meðhöndlun í seinna divinu, og það engin meðhöndlun í body, þá raun fjarar atburðurinn út. Þannig að allt að þeir eru að klikka hérna núna, það eitthvað að gerast við þetta, en vafrin samt alltaf að skjóta þessum atburðum. Hey, það klikkað með músinni einhvers staðar hérna á skjálinn, skjáin, það var ítt á space hérna. Hér búið að binda space til þess að sýna næsta sem að gerast. Þannig að við skoðum dæmum þetta. Þetta heitir event. Ok. Við erum hérna með div input og a. Div input og a. Og við ætlum að segja að þegar það klikkað einhvers staðar í divinu, þá divi hérna þetta ljósbláa. Það klikkað einhvers staðar því, þá segjum við smelt innan div. Þá segjum við hérna og endurtökum þetta þrisvar sinnum fyrir þrjú klikk. Ef það smelt á input rating sérstaklega, þá ætlum við að segja ekki propagata þessum event upp tréð, ekki láta neitt annan vita. Ég ætla að vera svo eini sem fara að vita hvað er að gerast. Þá er svona smelt innan input, það er smelt innan input en ekki smelt innan div. Ef við fjarlægum hérna stop propagation, þá fáum við bæði, báðir hlutinni fá þetta. Þetta bublar upp tréð, það var klikkað á buttonin í divin í body, inn í dokumentin í þessu. Og þetta flýtur upp tréð. Þannig að í sömu tilfellum viljum við gera þetta til þess að stoppa eitthvað gerist. Að það sé ekki meðhandlað eitthvað annars staðar. Svo erum við með hérna á inputinu, erum við með key upplýsingar og hann ætla bara að taka þennan e hlut sem einheldur upplýsingar um það sem var að gerast, prenta key code og prenta svo bara e hlutin svo við getum sé hvað er inn í honum. En þá smellum við hérna inn í og ítum hérna á, ég ætla ít á A og þá fæ ég hérna keycode 65 og þá fáum við hérna enn frekari upplýsingar um þetta. Það er hérna alt key false, control key false, meta key false og það eru alls konar upplýsingar hérna sem eru hérna bara skilgreindar í API-inu fyrir eventlýsingin sem við getum skoðið hérna nánar á MDN. En þú veist ef ég gerir hérna skrifa shift A þá fæ ég annan, þá fæ ég hérna 16, af því að stóra A er með ASCII gildið 16, litla A er með ASCII gildið 65, sem er þetta keycode sem við fáum, og þá fáum við hérna, þetta var meira sem bara shift left, af því að ég ítt á shift, og svo ítt ég á A, af því að vinna með input er svolítið brass, af því að við þurfum að vita erum, við getum fengið mismunandi upplýsingar þegar við ítum niður á takkanum og höldum honum inni og svo þegar við sleppum honum þá fáum við annað og svo getum við fengið líka bara fyrir heildar eventin um það að það var ítt á takka. Þannig að það er key press down, key press up og key press og svo er til annað sem heitir input sem er einn best að nota þegar við erum að vinna með svona form þegar þá fáum við það þegar að eitthvað breytist í inputinu. Já, þá einhver pasti, einhver ítir á control hérna eða command backspace til að hreinsa allt út, þá fá við raun allar breytingar á inputinu. Svo er hérna á E, á A-inu, þá ætlum við að segja bara prevent default og nip. Þannig að hér er hlekkur yfir HI, nip, og við getum ekki eldan af því að það er hérna prevent default. En við tökum það, það kemur nip, en við förum líka áfram á HI, af því að það er raun bæði gerist. Ok, og svo eru þessir atburðir mjög margir og þeir eru nokkur sem við erum notum oftar en aðra, allir mis klik eða fókus, þegar element fær fókur eða fókus, þess að þegar við smellum inn í eitthvað input, þá getum við fengið elementið, hei, þá var smelt inn í þetta, núna er ég með fókus. Eða blur, hei, ég var með fókus, nú er ég ekki lengur með fókus. Þannig að þegar notandinn smellir út úr einhverjum reitt, þetta getum við notað ef við erum eitthvað að reyna
validata að þú sért að slá inn rétt eða að gera eitthvað svona. Submit þegar form er sent, þannig við erum með eitthvað ákveðið form, þetta það sem við ætlum að gera í verkefni 8 og þegar þú ítir á submit takkan eða buttonið sem að submitir einhverju, þá keyrist einhver virkni en sleppir því að keyra default hefðunina, þannig að prevent default þar og við gerum í staðan fyrir að senda það með get eitthvað með einhverjum breytum, þá gerum við og breyðumst við og búum til eitthvað forrið. Key down og svo framvegis. Hérna dæmi það hvernig við getum bundið okkur við scroll eventin, þannig að núna ég að scrolla. Skoðum aðeins fyrst hvernig það virkar. Þannig að hérna ég með body, ég hækka bodyið, ég með eitthvað progress bar sem fixed uppi, það rautt, það eitt em á hæð og það 0 í breytt. Þannig að það byrjar svona, við sjáum það ekki. Síðan ætla ég að sjá hérna document query selector progress sem satt, þessi progress bar hérna svo ætlum við að segja á window þegar þú scrollar þá ætlar þú að finna hvað hámarkshæðin á glugganum sem þá document body scroll height minus window inner height þetta þá í raun hver hæðin hér og alveg niður allt skjalið hvað í raun allt þetta 500 watt á, hvað það stórt í pixlum ok, svo ætlum við að spyrja hvað við komin langt og þá ætlum við að segja page upsilon offset gefur okkur hvað búið að skrolla mikið niður upsilon ásinn núna það 0, þannig að þetta í raun 0 deilt með max sem þá eitthvað, segjum 5000 0 deilt með 5000 sinum 100 sem 0 svo ef við búin að skrolla 2000 þá þetta 2000 deilt með segjum 4000, það auðveldara 0,5 sinum 100 það 50%. Þá setjum við bar style width sem percent sem það sem kemur út af þessu plus þetta hérna. Þannig hér dæmið það sem við verðum í raun að skilgreina breiddina í inline style. Það sem gerist núna ég scrolla og þá fáum við þennan progress bar hann uppi sem segir til hversu mikið við erum búin að scrolla síðuna. Svo erum búin að scrolla alla síðuna þá fyttist hann út. Og ef við skoðum hann þá sjáum við hérna hann reyndar núna 101,55 þegar það eitthvað smá rounding error hana og svo scrollum við hérna og þá sjáum við raun hér erum við 50% síðunni 50,0969% þannig að þetta er ef ég gera svona mikið þá fer tölum minn hægt og rólega að hérna spinna hérna viftunum upp að því að í hver skipti sem við erum að scrolla og sérstaklega á svona Macintosh sem er með svona hérna touchpad færa svona 20 scrolleventum per bara snertingu á sig og í hvert skipti sem við gera þetta hérna þá erum við að láta vafran teikna aftur af því að það er að teikna þess að vita hvað þetta er breytt teikna 20 sinnum á kannski 100 sinnum á sekundu þá er það gert alltaf CPU-inu og það verið dýrt allavega svo að lokum þá erum við með timeouts og intervals. En það þá ekki eitthvað sem við gerum sérstaklega, bindum okkur sérstaklega við, segjum hérna, hei, einhver klikkaði eitthvað, þá átti að gera þetta. Þá er það meira svona eins og við kveikjum einhvern klukku sem segir, hei, eftir 5 sekundur, þá átti að kæra þennan goða. Á 2 sekundar fresti, átti að kæra þennan goða. Það er svo timeout kærir þetta einu sinni eftir ákveðan tíma, set interval kærir eitthvað með ákveðnum fjölda millisekundar fresti. Og bæði þessi föll skila auðkenni sem er eitthvað tala, sem við getum kallað í með clear timeout til þess að stoppa þess klukku. Þannig að við erum meira við stoppum einhverja klukku og fáum tilbaka tölu sem við getum notað til að slökka klukkunni. Þannig að dæmið þetta er hérna byrjað að blikka eftir eina sekundu og svo erum við núna að blikka og við ætla að hætta með escape við hættum að blikka. Þannig að þarna gerðist ekki neitt, ég bara hlóð síðunni, eftir eina sekundu gerðist eitthvað og svo gerðist það með ákveðu millibili. Og þá er það þannig, við erum með body hérna, það er einhver byrjunar litir og svo erum við með transition og background color og color. Og svo segjum við hérna timeout, start, þá keyrar startfallið eftir 1000 millisekundur, eftir eina sekundu. Svo er eitthvað interval hérna og eitthvað dark hérna, ok, startfallið. Það hér, það finnum við div sem er þetta hér, inniheldur þennan texta, það fjarlægi textan og það setur nýjan texta sem er þá þetta að blikka, hætta með escape. Þannig að það er það sem að skiptir þessu út hérna, byrjar að blikka, þarna kerfið fallið og byrjaði.
og svo byrjar það að blikka og þá segir það interval, við geymum töluna frá þessum, þessari endurtekta klukku, þú segir á 1500 á 1,5 sekundar fresti kerðu blinkfallið. Ok, blinkfallið segir í raun hérna console log blink, þannig að við erum með hérna blink og svo athugar það er dark, já, þá á að verða ljóst, ef ekki þá á að verða dark, sama með litin á letrinu og svo erum við að segja við dark verður ekki dark, þannig að við erum að segja, hey, er dimmt, þá á að verða ljóst, er ljóst, þá á að verða dimmt, við erum að snúa þessari breyta alltaf á kvolf og svo segjum við style background color verður nýja fyrir bæði og út af því með transition þá breytist það á milli, þá sjáum við vafurinn sérum að transitiona þessu takturólega á milli, þannig að ef við gerum þetta svona þá byrjar þetta að blikka og þá verður þetta bara na, mjög jarring blikk, þannig að þannig erum við raunin að hnýta saman timeout, CSS transitions, CSS, inline styles og svo lokum við með þetta að hætta, þá erum við með all event listener á keyup sem aðtöver er keycode, sami og ask keycode, þannig að vera með 27 hérna í staðin fyrir þetta er getur verið óþægilegt af því að næsta sem tekur við þessu veit ekkert hvað 27 þýðir, þannig að hérna erum við með svona, ekki galdra values heldur ask keycode og þá clearum við þetta interval þá hættum við þessu sína ennigan sína. Ok, svo erum við með debouncing sem að er eitthvað sem að við þurfum að hafa huga, þurfum að huga að ef við viljum gera eitthvað við einhvern atburð sem gerist mjög oft. Þegar við þurfum að skrolla, það er eitthvað sem gerist mjög oft á dæmi sem við með á það. En í raun til þess að verði smooth þá þurfum við að gera það svona oft af því að annars getum við raun ekki fengið svona smooth progress bar. En annað er til dæmis ef við erum að rísa þessa gluggan, ef við erum að rísa þessa gluggan svona oft þá viljum við ekki vera að keyra eitthvað fall bara í hvert skipti sem við erum að rísa saman. Eða ef ég er að gera eitthvað með músinni, ég veit ekki að gera eitthvað útreikninga bara þegar notandinn er að hreyfa músina á fullu. Það nóg fyrir mig kannski að gera útreikningin einu sinni á 200 millisekundar fresti. Eða við viljum gera eitthvað þegar notandinn hættir að skrifa. Þannig að þegar ég er að skrifa eitthvað, svo hætti ég að skrifa og þá er eitthvað gert. Svona oftast er þetta til dæmis að við erum með svona leitarstiku og þeir byrja að skrifa háskóli og svo hætti að skrifa í 500 millisekundur og þá keyrir eitthvað fall sem byrja að leita að niðurstöðum fyrir þetta og byrtið þau svona einhverju dropdown fyrir neðan einhver. Og þá erum við með svona debouncing sem virkar þá þannig að við setjum svona klukku á stað og segir hey, ég ætla að kveika klukku. Svo ætla þú að gera þetta og í hvers getur sem þú framkvæmir atburðin sem ég er að fylgjast með, þá ætla ég að núllstilla klukkuna. Svo ætla ég að sjá hérna, svo ætla ég að spyrja klukkuna, eða þú veist klukkan er þannig að eftir eitthvað nákvæmum tíma þá keyrir hún eitthvað. Þannig að ég set klukku á stað, ok, klukka, ef þú nær að keyra í 500 millisekundur þá átti að leita. Og svo bindum við það þannig að þegar ég slæ á lyklaborðið þá núlla ég klukkuna. Þannig að ég slæ á lyklaborðið og núlla klukkuna, svo hætti ég að slá á lyklaborðið, þá rennur klukkan og við keyrum atburðinn. Þannig að svona einfalt dæmi er eins og það að, sem er samt svolítið flókið, er hérna úr eloquent JavaScript, debouncing, að þá erum við með eitthvað textaboxina og ég kem inn í það textabox og ég dundra á það og svo hætti ég, þá kemur you stop typing, þriðisörunum. Þannig að svo lengi sem ég held áfram að skrifa hérna á fullu, þá muni það ekki kjóma aftur, svo hætti ég í 500 millisekundur, þá kemur you stop typing. Og þetta er gert þá með því hérna að búa til þessa klukku hérna, hér er þessa klukka búin til og í hvert skipti sem er aftur ítt á keydown þá klýrum við og búum til nýja klukku. Þannig það er alltaf verið að byrja þetta nýtt. Dik, dik, dik. Þangað til að við hættum að slá á lyklaborðið, þá rennur klukkan út. Og þegar og ef þið farið að gera svona flóknari JavaScript, þá er þetta þá er svona performance issue verða svona mjög maður verður svona mjög nóiðað fyrir því. Ekki vera að gera of mikið. En ok, ég ætla að geyma hérna seinasta kaflan sem við var með í þessum fyrirlestri, bara þannig til næst. En ætla að renna aðeins yfir verkefnið, sem er það næsta verkefni. Það er komið hérna og það ætlar að vera þannig að við ætlum að útbúa forrit sem að bæta við einhverju text á einhverju síðu og þeir fá að gefa HTML og stíla sem þeir eigi ekki að breyta og þeir þurfi ekki að breyta í.
Þannig að reyna að gera þetta án þess að breyta. Og þannig að við ætlum við að búa til þessa virkni sem að gerir þetta. Þannig að við skoðum hérna það sem gefið í þessu verkni. Þetta ekki í verkni. Það hérna. Þá fáum við hérna ESLint og Packet Station. Þannig að þetta þessi ESLint ætti að virka. Ef að ok, hérna downloads verkefni 8 setji gögn npm install og meðan við byrjum til því þá getum við dregið þetta yfir á áran hérna og þá þetta hér þannig að hérna einhver eitthvað sem að á að birtast. Þannig við ætlum að fara hérna hægra megin og við ætlum að slá inn einhver texta, við ætlum að haka við eitthvað hérna og svo ætlum við að bæta við þá eitthvað að gerast hérna. Sér í lagi, þegar ég nætti ekki að gera vídeo, þá hérna sýnlausni mín. Þannig hérna skrifa ég inn einhverju fyrirsögn og við sjáum hérna. Má ekki vera tóm eða yfir 100 stafa löng og textin má ekki vera tómur eða yfir 1000 stafa langur. Þannig að ef ég reyni núna til að byrja með að íta á bæta við þá fæ ég villu hérna þegar fyrirsögnin mín ekki nógu löng. Þannig að þetta það fyrsta sem við ætlum að gera. Bæta við svona villu meðhöndlun. Þannig að ég skrifa hérna halló heimur. Þá gerir ég hérna texti má ekki vera tómur eða yfir 1000 stafa langur. Þannig að þá ætlum ég að setja eitthvað hérna einhver texta og ég bæta hann við. Þá bættist hann við hérna með. Þannig að þá gerum við hérna document create element sem tók textan úr þessu og úr þessu og sett hann hingað yfir. Og þá sjáum við hérna hvernig þetta skilgreint hérna. Þá erum við með eitthvað text. Hér eru svona dæmi í index.html kommentaður út dæmi textana. En hérna í raun dæmi það hvernig þessi texti var til. Þannig að það bara h2 og p. Og það eru gefnir stíla sem að stíla þetta til. Þannig að þið þurfum ekkert að spá í CSS í þessu dæmi. Ok, svo ef ég slæ hérna halló og einhvern annan texta og ég segi fyrirsögn í hástöfum. Þá fæ ég fyrirsögnina í hástöfum. Þannig að það var búið að setja klassa. Ég segir að þetta hérna sé uppercase, þetta h2. Og ég segi síðan bless, takk í dag og segi snúa við litum. Þá er það bætt við og þá er það svona inverted. Þannig að þannig er í raun verið að breyta klössum á þeim elementum sem við erum að búa til áður en við síðan appendum þeim í þetta hérna hólf sem geymir það. Þannig að ef við gerum núna run ESLint þá virkar það hér og þá sjáum við hérna í því sem gefið er gomma villum en þegar það eru byrjuð að vinna þá ætti þessar villur hægt og rólega að hverfa að þetta gefin hérna alveg ágætis partur af því sem gera þarf. Þannig að það hérna við erum með þennan add event listener fyrir DOM content loaded. Hann kallar í þennan módul okkar sem við erum hérna að nota til þess að hjúpa þessa virkni og hér eru síðan fall sem á að keyra við submit eitthvað sem setur villu sem checkar hvort heading sé valid texti sé valid, bæti textunum við hreinsar formið og einitar hérna. Þannig að hérna vantar hér gott að byrja að finna hin elementi sem við þurfum sem takkin, sem textareiturinn hann að vinstra megin sem villu skilabóðareiturinn hann að undir og svo að bæta við í raun þannig að þegar þið ítið á submit á takkanum þá keyrið þetta hérna. Það svona næsta skref og svo í raun bara að vinna sig hægt og rólega áfram í verkefninu. Og já, þið ættu að fá þetta upp fyrir skilið og þegar að þið skilið þá ætti þetta hérna að skila engum villum. Þannig að við ætlum að vera með mjög hreinan og fínan kóða fyrir þetta verkefni. En annars bara takk í dag!